আমি আমি প্রকৃতি। প্রকৃতি। আমি তোমাদের সকলের বন্ধু। বন্ধু। আজ তুমি নির্বাসিত, অনেক দূরের বন্ধু তুমি প্রকৃতি। আজ তুমি বিপন্ন, জানাই মোদের অনুভূতি। ফিরে এসো প্রাণ, মোরা মেঘের আড়ালে ভেসে থাকা সেই রামধনু, যার মধুর রূপে ভরেছ ভুবন। মুগ্ধ নয়ন মম পুলকিত মোহিত মন। তুমি সন্ধ্যায় সুন্দর বেশে এসেছ, অন্ধকারের অন্তরে তুমি হেসেছ। নম্র নীরব সৌম্য গম্ভীর আকাশে, শান্ত সুধীর তন্ত্রা নিবিড় বাতাসে, স্তব্ধ তারার মৌন মন্ত্র ভাষণে তুমি এসেছ শম্পা সেনগুপ্তর গানে। বাজিল কাহারো বীণা, মধুর স্বরে বাজিল কাহারো বীণা। আমার নিভৃত নবজীবন পরে বাজিল কাহারো বীণা। প্রভাত কমল সম ফুটিল হৃদয় মম, কার দুটি নিরুপম চরণ তরে বাজিল কাহারো বীণা। মধুর স্বরে বাজিল কাহারো বীণা। আমাদের এই কয়েক মাসের আকস্মিক থেমে যাওয়ার সমস্তটাই অন্ধকার নয়, তাতে আলো আছে। জীবন ছন্দে ব্যস্ততার আবরণে আমরা ভুলে গেছিলাম যে জীবন গতি হারালেই বোধহয় খুঁজে পাওয়া যায় নিজেকে। বহে জীবন চির নবীন, পূজা জানার প্রার্থনা। God, the Artist by Angela Morgan. God, when you thought of a pine tree, how did you think of a star? How did you dream of the Milky Way to guide us from afar? How did you think of a clean brown pool where flecks of shadows are? God, when you thought of a cobweb, how did you think of dew? How did you know a spider's house had shingles bright and new? How did you know the human folk would love them like they do? God, when you patterned a bird's song flung on a silver string, how did you know the ecstasy that crystal call would bring? How did you think of a bubbling throat and a darling speckled wing? God, when you chiseled a raindrop, how did you think of its stem, bearing a lovely satin leaf to hold the tiny gem? How did you know a million drops would deck the morning's hem? Why did you mate the moonlit night with the honeysuckle vines? How did you know Madeira bloom distilled ecstatic wines? How did you weave the velvet disk where tangled perfumes are? God, when you thought of a pine tree, how did you think of a star? প্রকৃতি, তুমি সুন্দর, যৌবন ঘন রসময় তোমার মূর্তি। দৈন ভবন বৈভব তব অপচয় পরিপূর্তি। নৃত্যগীত কাব্য ছন্দ কলকুঞ্চন বর্ণগন্ধ, মরণহীন চিরনবীন তব মহিমা স্ফূর্তি। গানে আমার মল্লিকা বনে যখন প্রথম ধরেছে কলি, আমার মল্লিকা বনে
তোমারও লাগিয়া তখনই বন্ধু বেঁধেছিল অঞ্জলি আমার মল্লিকা বনে, আমার মল্লিকা বনে। যখন প্রথম ধরেছে কলি আমার মল্লিকা বনে, তখনও কুহেলি জালে সখা তরুণী উষার ভালে, শিশিরে শিশিরে অরুণ মালিকা উঠিতেছে ছলো ছলি আমার মল্লিকা বনে, আমার মল্লিকা বনে। যখন প্রথম ধরেছে কলি আমার মল্লিকা বনে, তোমারও লাগিয়া তখনই বন্ধু বেঁধেছিল অঞ্জলি আমার মল্লিকা বনে, আমার মল্লিকা বনে। যখন প্রথম ধরেছে কলি আমার মল্লিকা বনে। কান্না আমার সারা প্রহর তোমায় ডেকে, ঘুরেছিল চারিদিকের বাধায় ঠেকে। বন্ধ ছিলেম এই জীবনের অন্ধকূপে, আজ এসেছ ভুবন মোহন স্বপন রূপে। শ্রীদীপা সোমের নৃত্যে। সকলে শোনো শোনো পিতা, কহ কানে কানে শোনাও প্রাণে প্রাণে, মঙ্গল বায়ুটা কহ কানে কানে শোনা প্রাণে প্রাণে, মঙ্গল বায়ুটা। ক্ষুদ্র আশা নিয়ে কেউ এসে বাঁচিয়ে সদাই ভাব না, যা কিছু পাই হারাই যাই না মানি সান্ত্বনা, যা কিছু পায় হারায় যায় না মানে সান্ত্বনা। হীরারামের কবিতায় প্রকৃতি। मानव और प्रकृति का अटूट संबंध है, परंतु आधुनिकता की अंधी दौड़ ने हमें प्रकृति से कोसों दूर कर दिया है।
मौसम में तेजी से परिवर्तन हो रहे हैं। शायद यही वजह है कि मौसम बेघर होने लगे हैं। यही मेरी कविता का शीर्षक भी है, मौसम बेघर होने लगे हैं। जंगल, पेड़, पहाड़, समंदर, इंसान सब कुछ काट रहा है। छील छील के खाल जमीन की टुकड़ा टुकड़ा बांट रहा है। आसमान से उतरे मौसम सारे बंजर होने लगे हैं। मौसम बेघर होने लगे हैं। दरियाओं में बांध लगे हैं, फोड़ते हैं सर चट्टानों से। बंदी लगती है यह जमीन, डरती है अब इंसानों से। बहती हवाओं पे चलने वाले पांव पत्थर होने लगे हैं। मौसम बेघर होने लगे हैं। दोस्तों, हमारी हर एक सोच हमारे आने वाले कल का निर्माण करती है। इसलिए आइए हम सब मौसम को बेघर होने से बचाएं, ताकि हम अपनी आने वाली पीढ़ी को शस्य श्यामला धरती का उपहार दे सकें। धन्यवाद। আকাশ আছে গানের ব্যথায় ভরে আছে, ঝিল্লি রবে কাঁপে তোমার পায়ের কাছে। আজ কি দেখি কালো চুলের আধার ঢালা, তারই স্তরে স্তরে সন্ধ্যা তারার মানিক জ্বালা। বন্দনা তোর পুষ্পবনের গন্ধ ধূপে, আজ এসেছ ভুবন মোহন স্বপন রূপে। গানে সুপর্ণা ঘোষ পাণ্ডে। আনন্দলোকে মঙ্গলালোকে বিরাজ সত্য সুন্দর। আনন্দলোকে মঙ্গলালোকে বিরাজ সত্য সুন্দর। মহিমা তব উদ্ভাসিত মহাগগন মাঝে, মহিমা তব উদ্ভাসিত মহাগগন মাঝে। বিশ্বজগত মণিভূষণ বেষ্টিত চরণে, আনন্দলোকে মঙ্গলালোকে বিরাজ সত্য সুন্দর। গ্রহ তারক চন্দ্র তপন ব্যাকুল দ্রুত বেগে, গ্রহ তারক চন্দ্র তপন ব্যাকুল দ্রুত বেগে। করিছে পান করিছে স্নান অক্ষয় কিরণে, আনন্দলোকে মঙ্গলালোকে বিরাজ সত্য সুন্দর। কবিতায় অমৃতা দাস। What is this life if full of care? We have no time to stand and stare, no time to stand beneath the boughs and stare as long as sheep and cows, no time to see when woods we pass, where squirrels hide their nuts in grass, no time to see in broad daylight streams full of stars like skies at night, no time to turn at beauty's glance and watch her feet how they can dance.
No time to wait till her mouth can enrich that smile her eyes began. A poor life this, if full of care. We had no time to stand and stare. Nature is magical. God has created it with all the beauty and variety that we could have ever imagined. The roaring waterfalls, the gigantic mountains, the mysterious caves, the unexplored forests are all astonishing. Let us see some of the wonders of nature. Lunar Lake in Maharashtra. It's a 4-hour drive from Aurangabad. Scientific research shows that this lake was created by a plummeting meteor about 52,000 years ago. Recently, the color of the lake water turned pink, which may be due to its salinity and the presence of algae. The Wave. It is a sandstone rock formation in Arizona, USA, carved by the thundering Paria River over millions of years. This formation looks like something out of Star Wars movie, but due to its fragile nature, visitors must have a permit from the Bureau of Land Management. Marble Caves, Chile. One of the most isolated natural treasures of the world, the Marble Caves are a series of breathtaking sculptures created by the crashing waves of Lake General Carrera of Patagonia. Waitomo Glowworm Caves, New Zealand. Located on the North Island, these caves are home to a species of glowworms that is exclusively found in New Zealand. Volcanic activity in this area has created 300 limestone caves with rivers running through them. Visitors can raft through the caves to see the glowworms lighting up in the dark caverns. Nature is magical, isn't it?